Harun. Gak sama babe. Makan gabah campur tales. Emang enak Pak Haji? Itu pantun. Oh. Kalau lu jawab oh, berarti lu tahu artinya. Enggak Pak Haji. Makan gabah campur singkong. Uluh, uluh, Pak Haji perasaan tadi makan gabah campur tales. Lu sih nyela pantun gua, jadi lupa tuh. Tapi sorean dikit aja ya, masih panas. Kalau gitu, gue ngecek dulu ya. Oke. Mas Pur, ini uang nasi padangnya. Gak usah. Masa nasi padang doang harus bayar? Kan Ineke nitip, bukan minta ditraktir. Kalau kamu maksa ya udah. Lama amat sih cuy. Kantornya tutup, jadi nyari tempat lain. Tadi ada yang nawar motor gua enggak? Gak ada cuy. Lu mau kemana? Gara-gara aku nungguin motor kamu, dawet aku jadi gak laku. Aku mau keliling. Lim, lu kagak beli dawetnya? Kagak ada duit gua. Haji. Burung perkutut, burung gagak. Mau ikut gua mancing kagak? Uluh, uluh. Kabar saya teh sudah bawa pancingan. Saya teh mau ke rumah Haji. Ayo dah. Nggak ngajak si Babe. Ah, paling-paling dia lagi sibuk ngelapin mobilnya. Ayo. Ini kita cepet banget ya bikin bumbu rendangnya. Iya bener, mending ngebut. Bu Nur, ini kalau udah selesai semua, nanti Mbak Surti langsung pulang ya. Iya Mbak Surti. Saya juga. Jak, kira-kira kata lu kapan motor gua baru laku? Elah Lim, sabar. Iklan lu aja baru dibikin. Dari mana lu? Habis makan dong sama Ineke. Terus diajakin krimbat. Laki-laki krimbat. Biarin. Yang penting gue jalan sama Ineke dong. Ojek nggak? Iya bang. Jak, buat gue aja dong, buat modal krimbat. Ah, tadi lu pamer-pamer. Sekarang nggak ada duit. Lu bawa noh. Thank you. Tak lagi lu. Halo Pak Haji, halo Pak Odi, apa kabar? Mau mancing nih. Iya Bang Harun. Gak sama babe. Makan gabah campur tales. Emang enak Pak Haji? Itu pantun. Oh. Kalau lu jawab oh, berarti lu tahu artinya. Enggak Pak Haji. Makan gabah campur singkong. Uluh, uluh, Pak Haji perasaan tadi makan gabah campur tales. Lu sih nyela pantun gua, jadi lupa tuh. Kutuan bang. Enggak, cuman ketombean. Wah kalau gitu nih helm harus cuci nih bang. Makasih ya bang. Iya. Im, Mau pada kemana lu? Mau mancing be. Babe mau ikut nggak? Kalau Babe ikut, saya setirin. Kagak dah ah. Gigi gua lagi kumat. Buah kelapa, buah rujak. Ah, Rod. Gua lagi nyut-nyutan malah lu mantun. Lu juga. Emang gua ngapa? Lu bikin gua kagak jadi mulu mau mantun. Ya udah lu terusin dah. Udah kagak nafsu. Elo, elo, ini teh pada jadi nggak mau mancingnya, Ji. Jadi, yuk. Masya Allah, Pur. Kamu mah bikin kaget saya aja. Lu juga bikin kaget gue. Tapi saya lebih kaget atuh, Pur. Kamu teh kenapa sih buru-buru? Gue mau nyuci helm. Biar nggak ketombean ya. Iya. Lu tahu nggak di mana tempatnya? Tuh, di tempat cuci motor yang deket warteg. Awas. Kamu yang awas. Ayo. Katanya kamu yang duluan. Suentis. Kuenya Tati anter ya, Mak. Kagak usah, ntar yang mesen mau kesini, mau ambil sendiri. Lu pulang aja deh. Iya, Mak. Eh, Tat, Kenapa, Mak? udah ada kabar belum dari si Dedi sama si Ojak? Bentar, Mak. Tati telepon dulu ya. Halo Mbak Tati. Katanya belum dapet orangnya, Mbak. Aduh. Maaf, Mbak, itu suara Babe. Lagi sakit gigi. Nggih, Mbak. Kan nelpon siapa, Sur? Nelpon Mbak Tati, Be. Lu jangan bilang dia kalau gua lagi sakit gigi. Ntar dia bilang sama mak, gua kagak enak, malu. Maaf, Be. Halo Mbak Tati. Mbak, kata Babe jangan bilang-bilang emak kalau Babe lagi sakit gigi, nanti Babe malu. Makasih, Mbak. Udah, Be. Yayang. Waduh. Abang lupa. Iya, orang dari tadi nemenin Salim bikin iklan baris. Yaudah deh, Bang, tanya-tanya dulu. Kenapa? Bini gua minta tolong cariin orang buat bantuin dia bikin kue. Lu udah kenalan, Lim? Kagak tahu gua. Udah gua tanya-tanya dulu dah. Emang masih sekarang juga apa? Ya elah, Lim. Lo kayak nggak kenal mertua gua aja sama kayak bapak lu. Kalau keinginannya kagak dipenuhin. Nyap-nyapnya pedes, kayak makan gado-gado cabai 10. Pedes. Gimana? Kata Mbak Surti, Bang Dedi belum nemu, Mak. Kalau kata Bang Ojak, masih nyari yang cocok. Oh, seperti itu. Ya udah, Tati pulang dulu ya, Mak. Iya dah, tapi jangan lupa cariin juga. Iya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Mas. Bisa nyuci helm nggak? Ya bisa tuh. Cuciin ya mas, 2. Tapi agak lama, Mas. Soalnya lagi rame. Nggak apa-apa mas. Ya udah. Tini, Tati. Lu udah balik jadi TKW dari Cina? Gue bukan dari Cina, dari Hong Kong. Oh, gimana? Enak nggak kerja di Hong Kong? Gue udah gak kerja lagi di Hong Kong. Dipecat. Kontraknya habis. Lu di Hong Kong kontrak? Gue udah balik ke sini. Tapi nganggur lagi. Oh, nganggur. Dari mana? Saya habis makan, Bang. Kalau Bang Salim dari mana? Kok baru kelihatan? Habis ngojek? Habis pasang iklan baris sama.